So fi gyda Martin Williams fan hyn, nid dechrau rygbi ond y gweinidog. Be o't ti'n neud wythnos diwetha, Martin? O'n i lan yn rhannu newyddion da am Iesu Grist yn Caernarfon. Esbonio beth? Dechrau trwy mynd i ysgolion, wneud assemblies yn ysgolion, hefyd mynd o ddrws i ddrws cynnig i bobl a gwahoddiadau i ddod i Ymgyrch Caernarfon i glywed neges am Iesu Grist ac i sgwrsio, hefyd pregethu awyr agored, neu clybiau plant, loads o bethau, just i egluro i bobl Caernarfon, dyma Iesu Grist adeg y Pasg. So sut fath o mateb gyda chi te? O'n nhw'n gwrtais iawn, o'n nhw'n fodlon i rando arno ni o ddrws i ddrws, o'n nhw'n fodlon cymryd llenyddiaeth o ddiwrthyn ni. O'n nhw'n gret, dweud y gwir. Cawson ni ymateb, dath rai mewn i'r eglwys, clywed y negeseuon ni wedi paratoi. Oedd e'n gret, oedd e'n exciting. Oedd yna ddarn o'r Beibl lle chi'n defnyddio fel Sbaradyn yn y wythnos? Wel, edrychon ni ar 1 Thessaloniad, llythyr yn y Testament Newydd, a sôn am Paul yn mynd i Thessalonica a dweud oedd e'n dod i gyflwyno'r Efengil, ond hefyd gyflwyno i fywyd hefyd i'r bobl. A dyna o'n gobeith ni pan ni yn Caernarfon i gyflwyno y newyddion da am Iesu Grist, ond hefyd i ddweud edrychaf sydd mae wedi newid ein bywydau ni a dod am bywydau hefyd i'r amlwg i bobl Caernarfon.